Chandanpur minggipa songo Raju minggipa me·a bi·sa saksa dongachim. Uni pagipa siani ja·man Rajuni ma·gipa bilongen kosto ong·bee alu mittange dal·ataha. Rajuni ma·gipa manderangni nokchi re·e re·e tangkana kamko ka·achim. Aro je tangka man·a, ukon an·tangtangna koros ka·e cha·achim. Badiaba somoio cha·ani chu·onga gita Rajuna on·na man·jaon ma·gipa an·tangni cha·gnioniko ua Rajuna on·e okatrongachim. Indaken adita bilsirang re·angaha aro Raju dal·aha. Salsao Raju me·su koros ka·e nokona re·baengachim. Unon Raju ramao silbegipa me·chik saksako asonge dongako nike gisiko namnikaha. Aro Raju ua me·chikko ka·sanape salsaltime nirongaha. Indake Raju salsao ka·satimake ua me·chikni sambaona re·angchrake mikkang pa·e aganaha. "Oi knacheng, anga nang·ko basakoni nikronga aro anga nang·ko time nironga. Anga nang·ko bilongen namnika aro silnika, daken ka·saaba ka·sanapaha." Me·chik aganchakaha, "Bang·bata me·asarangan dake katta man·ronga." Raju agantaiaha, "Aha, angade tol·e aganja. Ka·sa chong·motbebenga. Na·a jeko ge·eta uko daknaba jechakjawa." Me·chik sing·aha, "Jeko agana uko dakbebegen?" Raju aganchaktaiaha, "Oe, anga dakbebegen." Me·chik agantaiaha, "Chong·motan na·a angna ka·sa chong·motbebeode, na·a nang·ni ma·gipani bikako angna ote ra·bana man·gen." Raju, "Oe, ra·bana man·aigen." Uni ja·man Raju nokchi re·angaha. Rajuni ma·gipa Rajuna mi songengachim. Raju sriksrik chakku ra·aha aro ua ma·gipako janggilo chakkuchi su·e siate ma·gipani bikako ote uni namnikgipa me·chikona ra·baengachim. Unon ua rong·teo ja·gitote ga·akaha. Unon uni ote ra·bagipa ma·gipani bikao ma·gipani ku·rang ong·kataha. "Babu Raju, saknahama?" ine. Raju ga·akaoni chakate re·ange uni namnikgipa me·chikona soke aganaha. "Haia, anga angni aini bikako ote ra·baaha." Unon me·chik kene aganaha, "Na·a so·otgipasa, na·a bisik rakgipasa, na·a an·tangni ma·gipako so·otaha, na·ade angkoba so·otgen, re·angbo ianoni, re·angbo." Indakmiting somoio police-rang sokbaaha aro Rajuko rim·e jail-o chipaha. Indake Raju tol·gipa me·chikna pagol ong·e, a·gilsako nikatgipa ma·gipako gimate pagla ong·aha. Raju ua me·chikko man·na sike an·tangni ma·gipako gimataha. Uni gimin ripengrang, jean ma·a-pani ong·ja, ua darangniba ong·ja ine agana. Dakeming ripengrang, golpode iano matchotaha. Knatimsoenggipa sakantikon mitelbea. Na·simang golpoko namnikode like ka·bo, comments ka·bo, aro da·alsa ia channel-ona re·bachenga ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepna gualpanabe, mitelbea. Song damsao Rina minggipa me·chik saksa dongachim. Ua kangalba ong·ja, man·eba cha·ja dakgipa noktangoni ong·achim. Aro ua Bablu minggipako mikcha ka·sa dakachim. Rina aro Bablu bilongen ka·sagrikachim. Salsao Rina uni mikchatang Babluo sing·aha. Angni ka·sara dal·de, na·ara angna badita ka·saa? Aiao pagli, na·a ukoba sing·na nangama? Anga nang·na bilongen ka·saraba dal·de. Oe, na·a bilongen ka·saa ine aganoba, angara nang·ko maike uigen? Atcha, indide aganbo, nang·na ka·saani mesokna gita anga maiko dakna nanggen? Bablu, angade indake dakako nangnengachim. Na·a salsa man·sa angna call ka·gija, aro message ka·gija, aro angko gronggija dongna man·genchim ong·ode, anga nang·ko indake ka·saa ine uiaigenok. Hari pagli, angara maike nang·ming golpogija dongna man·gen? Angara nang·na nakpile ka·saa, angara nang·ming golpogijade dongna man·jawa, na·ba nikaenga, na·ba ma·sichakbo, ka·sapae angade indake dakna man·jawa. Oe, anga nang·ko uiaba, na·a angna ka·saja ine anga chanchia, maina na·a angni aganako dakgenchim, na·a angna ka·sa chong·motgipa ong·ode, maina na·a dakjaenga indide? Aiao, na·ara maikesa indake katta aganaia? Angni ka·tongode nang·na agre dongjaba, dal·de. Atcha, indide dal·de, anga ku·chakengaha, salsasan nangaigenkonba, nang· aganako daknara. Indake agane Bablu uni mikchatang Rinani agangipa kattako dakna ku·rachakaha aro noktangchi re·angaha. Indake beben Babluna uni mikchatang salgimik message ka·ja aro call-ba ka·ja. Indake Bablu da·alde uni agana kattako matchotgnok ine ua chanchiaha aro kusi ong·achim. Indake salgipino Bablu park-ona re·angaha aro park-o ua Rinako sengsoengachim. Indiba Rina sokbaringjani a·sel ua bilongen gisiko jajrengaha. Indake Rina park-ona sokbaringjani gimin Bablu Rinani nokchina re·ange niaha. Indake Rinani nokona sokbae Rinako nion Rina sisoaha. Aro uni palango chitti kingsako nikaha. Aro chittio indake seaha. Angni ka·sara Bablu, na·a angko kema ka·bo, anga nang·ko wate re·angnade sikjachim, indiba anga blood cancer ong·ani a·sel siani last date ong·aha. Uni a·sel anga nang·ko tolna gita nangaha. Maina anga nang·ni mikkango nang·ko wate simatja. Uni a·sel anga saksan sina inesa angni agana gita dakbo inenba anga nang·ko tol·aha. Ka·sara Bablu, anga siang man·oba na·a angni gualanirangko kema ka·bo. Anga angni saaniko nang·na parakna gita pa·jaha. Uni a·sel anga nang·na parakjaha. Na·a kusi ong·e dongaibo. Duk ong·e, agre, rokom rikkit chanchie nang·ni gisikko bilgriatnabe. Ianon bon·aha. Mitela. Bye, angni ka·sara Bablu. Video-de ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dakemung na·a video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jerakode gital video-ko notification man·sona gita. Song damsao Petu aro Patlu minggipa ripeng sakgni dongachim, uamang apsan ka·rongachim aro jeko cha·oba apsan cha·rongachim, jechi re·oba uamang apsan re·rongachim. Salsa indake uamang burungchi re·na gita ku·mongaha. Patlu, hai rorongmo an·chingde, angade bilongen naratengaha. Hai dakode, an·chingde burungchi norame rosangnok. Indake Petu aro Patlu burungchi roramna ku·monge re·angan re·angan uamang adita burung dal·begipaona sokangaha. Aiao, ia biapde an·senga namen nitoaba nitoamo. Patlu, ia burungde nakpile dal·ademo, angade kene nikpilade, hai nokchi re·pilgnokma. Nara kenkoksade bilongen, indiba kenabe, anga nang baksa dongaba, anga nang ripeng. Indake uamangni golpogrikmiting somoio rang·gitik matchani ra·anako knae, Petu bilongen kene jadaskaha. Aro ua ki·sangchiko nipilon Patlu una skangan katsoaha. Sengbo Patlu, sengbo, sengbo. Na·ade angna baten kenkoksade Patlu. Angade balikaisachimba. Anga on·tisaba kenjade. Acha dakode Patlu. Na·a da·on promise ka·bo aro changgipino indake daktaijawa. Je ong·oba apsan ine chanchiode. Petu aro Patlu je ong·oba apsan ine ku·monge uamang promise ka·aha. Aro uamang re·chakataiaha. Indake Petu aro Patlu adita re·ani ja·man uamang chipu mangsako niktaiaha aro uamang kenoba uamang sakgni watgrikgija jak rim·grikaha. Indake unoni adita re·ani ja·manon uamang makbol mangsani rane rane re·mako knaaha. He, sare katgnok. Sengbo Patlu, maina angko na·a saksan gale katenga. Sengbo, sengbo Patlu, angko na·a maina gale katenga. Patlu, angko bol kosakona saldobo, anga an·tangde gadoona man·jawa. De angko saldobo Patlu. Petu, nang·ko iano saldojokode, ia bol chikide chonnan dinon, be·aignokde. Ka·sapae anga nang·ko saldona man·jawa, kema ka·bo. De Patlu, ka·sapae nike dakmaibe, an·chingara promise ka·aha, bajakja sakgipinko je a·sel ong·oba watjawade, de Patlu. Indine mol·molgenchimoba Patlu Petuko saldojaha aro makbil sambaona sokbaroroengahachim. Petu graproroe gisiko chanchiengachim maidako namgnok. Indake ua rang·gitik poraigimin ki·taponi kattako gisik ra·aha. Makbil sigimin matburingko mamungsaloba cha·ja. Petu a·mango sia dake tusiaha, indake makbil uko similgopenba bol ja·tingchina re·angaha. Makbil nang·ni achilo maiko agana? Makbil angni nachilo aganaha, pangnan an·tangnasan chanchiagipa ripengko ge·bo. Uko agane done Petu Patluko gale saksan re·angaiaha. Aro Patlu krachae sko gogoke dongrikaiaha. Ripengrang, an·ching ia golpo indake skianiko man·aha. Je neng·nikani somoioba, kenani somoioba, watgalgijagipa ripengsa chong·motgipa ripeng ine uina man·a. Video-de ianon bon·aha, nisenggipa sakantikon mitelbea. Dakemuna video-ko namnikode like ka·bo aro comment ka·na gualnabe. Gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo, jerakode gital video-ko notification man·sona gita.